Ukrainanıñ kelecegi haritada flomasternen Memleketni beş yıldan soñ tasvir et aktsiyası 25 şeerde olıp keçti. Kyivniñ merkezinde kelgen-keçkenler öz beklevlerini ve arzularını yaptı. Barışıq, abadanlıq timsalleri, memleketniñ inkişafı. Beş yıldan soñ neler amelge kerçekleşkenini baqmaq içün yapılğan haritalarnı teşkilâtçılar yerli müzeylerde saqlap tutacaqlar. Aktsiya iştirakçileri neler tasvir etkenlerinden ğayrı, daa bunıñ oğrunda neler yapmağa azır olğanlarını da aytıp berdiler. Men çoq boğdaynı tasvir ettim, bu berekettir, men abadanlıq, barışıq, sevgi, ürmetni körem. Ve men bunı em tileyim, em de buña yaqınlaşqanımızğa da inanam. Barışıq ve bereket tilegini yaptım, balaban ariflernen mustaqillik sözüni yazdım. Daima tınçlıq, amanlıq olğanını isteyim. Analar ağlamasın, qorantalar raat yaşağanlarını isteyim. Pislâ toho, yak voni malüyut svoyi pobajanya abo dumki. Beş yıldan soñ Ukrainanı nasıl etip körgenlerini tasvir etken soñ biz olarğa bunıñ oğrunda ne yapmağa azırız kibi sual beremiz. Er kes barışıq, çiçeklenüv, bereket tileyler. Areketleri aqqında sual bergenimde ise bir oğlan öz Vatanı oğrunda küreşmege azır olğanını ayta, bir qız çalışıp özüni deñiştirmege azır olğanını ayttı.